media korte atum aphanta chorolo, nelitum tongsekot pen nanglitum aphan nangpha isi press meet nang pu pen nanglitum chetong thek pachorolo. Si labangso nelitum lam pachini aphrang pachini kedo-un-edet apot ta pini nelitum Vice President Central Committee lapen ako publicity dolo pen nelitum KSA member atum anlo. Alamthe nanglitum pen chetong nang pu alam abang ke lason helo je APHLC amephu J I Kathar Karbi Lo Charli Asong aphan kidnapper labangso kebok aputhak pusi nelitum ning duklo lapen ke ning ta kejangje laso dolo, laso pusi kedamtang an KSA pen penang alam dolo tame nelitum pangsam dun nang alam pathedun nanglo pensi nelitum ta penang ke dojoilo sitame non an tame labangso alam jutjedetlo, KSA aphan kangton ba kelangselet labangso kangnekchoi labangso alam dokok ajoine nelitum pini abang ke labangso media pen pachini nangkokpo, nelitum lam voi pidun nangkokpo abang ke lahenlo je alangli APHLC amephu J I Kathar kosonsi Karbi Lo Charli Asong aphan kidnapper pu kipu, konat pen ketheklong koson pensi kipu ma. Lasi nelitum pu abang ke labang ke la J I Kathar asangho amonit abang ke komatne KSA aphan kelangselet, laso faction lason faction pu alam kali. Si pachini kangtung J I Kathar abang ke labang ke anti KSA amonit pusi neli puji. Aphrang ahut alang tame KSA ke, alangli tame KSA klem barim abang pulo. Seta pini abang ke je ke pu ke Karbi pu kali kidnapper pu ansi alang kepachinithu. Lahenlo ining kejangje abang ke lahenlo je kosonsi alang nelitum labangso alam voi kipiji. Alang labangso kelangselet pu alamthe abang ke komatne jongjong aphan laso KSA aphan ma kali. Angton KSA aphan. Lasi angton KSA aphan pu alamthe abang ke neli kelangselet pu aphan te neli pachini aphan te lahenlo je kedamtang apor je ASDC Youth Front lapen APHLC penang an abangphu atum do, dak Longkiri Timung do, Angtong Ingti Kathar do, Sipson Hanse alangtum do. Pen Youth Front pen chetonglo, chetongdet pen nelitum aphanta KSA atum isi movement, ASDC ke movement nelitum abang ke fraternal organization pen dak manang hang pulo chingvai sinang kosonsi ponsi me ma pu. Athema National Party aphan kachedan abang ke joike ke itum son son ta Karbi Anglong isi aparty asoso ke lasi koson basi klem pon rap meji ma labangso aphan chingvai nang pu pen ke penang an ke chingvai ponlo si angreng damlo. Penang an ke vanglo, aphi ke compel si APHLC amephu ta dolo chingvailo, sahos kachingvai kecheng ahut pen masi J I Kathar, APHLC amephu abang ke laso kachingrum men keklem mung abang ke KSA aphan ke pon nangne hadak penlo. KSA aphan nangkelangselet pangcheng. KSA aphan pon nangne. KSA atum pen labangso ke itum klem rong pen pon nangne. Lasi KSA aphan kopine kaphere ba kahijim kopine alang ketheklong lason do tahai po. Hadak pensi nelitum KSA aphan abang ke nelitum pangtheklo sitame nelitum ajat ta ningjeje lo. Adamjelo. Lahelo, lasi komatne particular laso, lason, lason a KSA aphan kali, angton KSA aphansi labang ke kelangselet dun. Laso pusi alanglitum along keklemdun, kacherapdun atum aphanta kopine kopine kethan do tahai po. Laso pusi halang alanglong kacherapdun abangphu tame komatne a KSA aphan boycott nangji pu alam ta keklang ta lahai ta dokok. Lahenlo, lasi akum neli puthu abang ke lahenlo, KSA aphan kopi pusi kelangselet. Ba halaso movement along ke cherap pon nangne pu ke alamthe kopi pulo. Pulote KSA atum isi hini keklem pon kedo laso pu ketheklong apot tahai ma pusi neli mathadam. Athema KSA ke ahoklo, KSA abang ke apor pen apor orientation keklem kedam si kacheprek do. Aphrang aphrang keklem pen non keklem labang ke isi kacheprek do theklong. Laso pusi 1989-90 aningkan Autonomous State Demand Committee atum Karbi Anglong Autonomous Council election haitanglo haso. Haidetlo, haidet pen komatlo. Borsing Rongphar, KSA General Secretary dobom ahut. Alangli dobom ahutsi, alangli dobom ahutsi, halabangso kehai atum Autonomous State Demand Committee pen kehai, council along kehai atum aphansi, KSA atumsi sime kepatang. KSA atumsi sime patang je Karbi akhei pini la council lang charipon pame nangpo pu halatu. KSA atumsi sime ke-en. La-an angdeng KSA atum do. Alahai ketheklong pensi mo laso cherap ponlote mo nelitum anta keklem ta keklem thru longte nangpudunpo. Nangpatikupdunji KSA atum pu lasi soso kechetheklong. Alang keklem pon ke-un-e, jinita ne keklem atovar abang kechoklim le laso ahormu abang chechinisi halahai pensi alang kangsai ajoinesi ha KSA aphan ke kipulo ma. Pu alamthe dolo, lasi kopine apor kelong pen lasi KSA aphan pini labangso kangton nang, labangso kidnapper pu asong nangle tharo. Lalo lasi politics alangtum politics abangke kaita pudunde, isi abang si paklemlo, klemlo paklem nang. Ta pini abang arjuthu nangkokpo je APHLC la J I Kathar pen labangso kepaklangpon Karbi Anglong arlo KCSO aphan ke voter list pen ingthan-et nangpo. Lake kadokave ta choklo mati, klem unte ke mesen alamlo mati la. Mesen alamlo. Seta pini theklonglo, Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi pen AJP lapen Rajadol lapen kachelang. Kachelang mane kopi latum pen. Ante laso alangtum ideology lapen ke alangtum akemang je KCSO aphan voter list pen ingthan nangpo pu, laso akemang along pen hala Akhil Gogoi atum ba Lurinjyoti Gogoi aparty atum chedondunji ma. Chok nangtum kemang kam la KCSO aphan amen kangthan ke netum nangchedondunpo pu latum puji ma, pupe. Lake kadokave ta pupe detji laso along abangke. Kipuji ke ulta si latum arlo kedokok kachingvai do tahai po. Lahai ke isi politics lo ti. He Karbi a sentiment abangke pon nangkokji po, lahai ke ponbom nangkok pu arlo ke to lahai to chingvai thurong le pini. Si lahai lo alangtum keklem ta abang ta la abangke che-expose lo, chepaklanglo je ahok lahai keklem kali. Lasi hala abangke puthu nangkokpo, lake pachobei thekthe. Lasi condemn lo, pini labangso alam nangkelerok KSA aphan nangkelangselet labangso an pini boycott nangji pu labangso alamthe keklempon aputhak abangke pini pen ule aphrang pen chinilo je labangke anti KSA si keklem, themo ahen neli aphrang jong paklanglo. Lake nelitum mata admit lo je Karbi Lo Charli Asong isivet kedo nangpo pu bar pen nelitum aphrang aphong aphong atip tip bor-ilo. Tame hala technical along lone kachetonte labangso kedo ajoine si mane non puta laso kedo un-edet alamthe ke lasonlo je itum a-chronology ba pini langdam pulote nelitum KSA aphongtin ko-anlo chingrum nangpo ahut ko aphrang UPDS atum ingtangchit ahut kepangrum ba GKSA kepangrum ahut chingrum ni dalam ave KSA atum. Kopi association kopi keklem do ima tame chipidun klemlo. Laso pen ingdeng hini klem-etlo tame han kaita nelitum labangso aphan ke kabor-i ba kachetudun do. Si halaso along abangke mesen alamlo lapen ke ahoklo, lake nelitum che dovek na do nangpo. Laso pusi pinan pulo mane ke. Lasi ajongjong kopine aphan bo tame hala Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame KSA chingrum nangpo. Ba chingrum re pusi nangkri bang den po lake ningje ahoklo. Sitame hala lason pumat KSA atum pini labangso aro dolo pumat kangnek ichoi pensi kidnapper pu KSA labangso kejong ya labangke chokchepin alam, lake kroi-un-e alam, lapen ke diya-un-e alam, lahenlo. Te sela tu ada. La no kini sono CM yang stop tu no berdiri, KSA dolo, APHLC dolo. Laso ale, che tu son man bi la, bi tu bang. Labangke kali labangke politics pathu atum abangke komane komane abangke ASDC atum punon, CPIML atum punon, Congress atum, BJP atum punon, ale kopine nangke-endunji abangke komane abangke dokok tahai po. Athema atumi CM pen press meet dolo, press meet kedo abangke kopi alamthe abang alang neli ha press meet along theklong ateng pote KSA keklem tang pinak masi charju un-edet labangso kidnapper pu kipu abangke. Pu alamthe ahoklo, lasi ahoklo la KSA keklem thek ba keklem tang keklem atum pulote labangke charju un-e keklem binong pote. Tapi lasi non dobom atum pulang pote la anso sisi charju un-e nangji. Labangso aputhak apot abangke. Sitame nangli kopine halabangso kepachetondunji pen ajoine amat lake nephan nangrorere le, pu ahormu bat dodunjoi pute labangke, lake, la ba la dahelo kechokche pu abangke. Hala kopilo, a politics ideology a principle ke anuttin ta chora dorep lo kaprek lo. KSA atum homen tumi tame dak penang an kevanglo je 1959 amahang pathekdet pen kachesong si kaprek kaprek lo. 85 det pen KSA atum ta ako orientation prekdaklo. KSA atum ahut pen ke la ASDC atum pen movement klem pen movement along ta isi dodun dolo, lason Congress along pen same kapachetondun ta dolo. Kapachetondun mane kopi ma keklem le alangtum support lason pu kali. Lason keklem ta KSA non puta lasonsi vangbomlang, ili theklong ateng ke pen kevang ke. Iphrang kevangjilang ta lasonsi klempo pusi ningthelo. Lasi halabangke, labangke doveklo political party atum abangke lake, komatne komat kali nangchini aphan ke doveklo. Non ason J I Kathar tame, labangso KSA ajakong ke hini kethom do KSA, so tame ajakong do pu ajoine si latum aphan isi kangnek choi pen si blame lo pote labangso KSA ajakong thaklo te, ko-an ma kepare dam unji, KSA atum pare dam un-elo pote netum abang si pare dampo ba, netum alam si arju chotpo, labangso kamatha do pen si alang tame laso alam ningjedetlo pusi neli koipo. Lahenlo. Chu KSA Lumding Road Thomson atum inghan phule longdamlo, alanglitum inghan phule Sainik School kim nangji pusi KSA Lumding Road a President Thomson Rongpi ningjelo. So laso aputhak lamvoi kipi ahut APHLC Organizing Secretary alangli press meet hang pen alangli ningjelo, KSA Lumding Road aphan ke boycott nangji pu alam pensi pini lason a situation Karbi Anglong arlo nangdokoklo. So laso boycott nangji pu alam ningjedet pensi Khorsing Timung aphan KSA atum kether kehap pen alangliphan mate kidnap damji aphan le, alangli ahem kedam kali. Athe Karbi Anglong solangdo Karbi arat atum ta chinite, chini. The KSA ke isi extremist organization kali, lapen terrorist organization kali. Ike extremist lapen terrorist organization kali pulote nelitum activity ta terrorist activity ke, terror activity ke avedetji. So, Khorsing Timung aphan KSA atum ahem damsi chingvai sinang pusi KSA office along ponlo. KSA pen Khorsing Timung angbong chingki chethan pen lam ta pajut-etlo. Khorsing Timung ta KSA atum aphan diya chohanglo. Anke KSA atum ta thang problem avelo. Diya chohangdet aphi KSA atum ta thang problem avelo. Sita non APHLC a President Sir J I Kathar abangke non public rally lone, public meeting along lone, alang abangke ako pai KSA atum aphan Kidnappers Association pu kipu abang abangke ilitum arjulong pen ningduklo. Lasi KSA ta Karbi Anglong along dothu apot koso KSA abangsi lason keklem ma labang alang jongdak si keme. Athe KSA ke Karbi Anglong along rophi do. Koso aro atum abangsi lason kechokche asai klem ma latum abangsi jong pen nangji. Lapen angton a KSA aphan ke paphopon lap nangne pusi nelitum KSA pen jongponlo. Athe KSA ke lake isi responsibility lapen isi akhei aphan karjap backbone of the Karbi society asong kena apot ilitum KSA atum ke lason klem tapte. Lasi J I Kathar aphan ilitum appeal kangtung abangke lapulo. Alangli kelet kalat pen alangli abang kidnappers pu alang ningjedet athe. Lasi alangli laso kaningje abangke alang chokche pu alang chi withdraw detsi, kidnappers pu alang kaningje pu laso aputhak ilitum a KSA pen akemang abangke laso alam abang alang withdraw sirak nangji pusi nelitum chiningri ponlo. Athe lake kidnappers pu an abangke ilitum ta arjuno da lapen chechak un-erem la-an abangke. Athe nelitum KSA aphurkimo langdamlo pulote KSA atum a contributions Karbi Anglong aphan lapen Karbi Anglong arat aphan thek-o. Lasi lason a organization aphan nongno kecho abangke KSA ilitum klembangphu atum anta ning duklo lapen ning oilo. Lasi laso aputhak J I Kathar aphan ilitum chiningri kangtung abangke che withdraw sirak nangji pusi nelitum demand kangtung. Hala soni me Khorsing Timung, KSA atum parbo alam se parbo lason dema. Neliphan ni hem abang se latum neliphan nangpon bor-idet si, ako neliphan iya sampai nangpon bor-idet, apar neliphan ni, neli reng, kado ke nangpaso ya si, ako neliphan la borong pa pai kilo, nangpo teka ko, borong salon ko na. Ali neli mo pen ta, laso athak monit le pakranglo. Ahoklo, mo pen ta pulo mati neli pulo. APHLC a president ameiphu pensi kepangchenglo je KSA ke latum KSA aphan kelangsi latum KSA aphan kali. Angton KSA aphansi kelangsi latum. Angton KSA aphansi kelangsi latum pu alamthe mo neli paklanglo je nelitum national political party aphan paremre pute dak Karbi Anglong atum kachari sungpo apot. APHLC atum ta pinan election pathulo ta kehaidun avedetlo. ASDC atum ta avedetlo po. Pinan ke nangtum chingrum pu pinan netum ke KSA atum ta pudunlo lapen ke hala mo pen Angtong Ingti Kathar pen chenglok, Sipson Hanse pen chenglok Longkiri Timung dolo. Pen Youth Front pen tame Gulson Bey, Premson Bey atum dolo, lapen KSA atum dolo. Pinang aso chingvai pen dolo je lamasi je hadak pensi theklonglo je kachingvai ahut abangke labangso kachingrum along pini Karbi Lo Charli Asong KSA aphan ke pon nangne. Pon nangne lo, lasi KSA aphansi lang keselang selet do pusi neli therlo, lake pini ko komatne pholok tahai. Komatne pen kachitonte dokok halatum a-faction pudet tahai. Komatne pini abang komatne chitonte laso faction pudot tahai. Tame la angton KSA aphansi kelang selet. Laso apotsi je alang follower ba kekroi atum aphan tame laso thanbomlo je, laso apotsi hala Kursing Timung tame alam kachitonte aling tame karbokdunpo alamthe abangke hala hoso pensi labangke boycott nangji, kopine alam nangkeklanglo. Laso apotsi labangke neli jongji pudam abangke hadak tame lake kepari dam, kethan dam lang. Jongsi lason pute kopine pute areng paso ba ahem thondam det pon nongke thondam thulo, neli chingki thulong lang, hem ke nangpalidun nangnelo. Athema hadak ke APHLC penang atum do apotsi mo kopine alamthe thutangji pu amatsi alang ateng pensi otekangkoklo. Pu alamsi klanglo hai, muthe dak alam kephan cha abangke lake dobom tahai pu mene arjulong alam. Lasi lahailo, lasi neli puipo abangke J.I. Kathar pen amatsi anti KSA. Anti KSA lote KS anti pute KSA kopilo, KSA Karbi Lo Charli Asong, Karbi akhei aphansi keklempi kedamtang anta, pen non keklembom ta, Karbi akhei aphan lukson me phere me pu theklonglelang pen kevangjilang anta klemkle pusi, KSA atum klemkle pusi neli puthipji, laso apotsi hala political alangtum ideology along kachetondunde ajoine pen amatsi kaita langsedet kipuji aphan ke labangso pen keparting kepacheton amatsi kipu abang klem ke jadang abangsi neli pu lahelo. President ahin pen tame penang alam pakailo, ahoklo, nelitum ningduklo, J.I. Kathar akehai alangli labangso KSA atum aphan kidnapper asong pu nang-ir abangke nelitum ningduklo, lapen alangliphan pinremlo. Lasi immediate nelitum KSA ahin pen kipuji kangtung abang lahenlo, immediate hopta isi angbong nangli diya chohangvek nang. Laso alam che-envek nang. Jongsi nangli jongsi laso alam che-en-e pulo tangte nangliphan ajar bidi pen tame nelitum nangliphan nang-ingsai nangkok. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli kechoneri abang helo, KSA aphansi kidnapper association pu kipulo pulote all over Karbi student, Karbi community sato aphansi kelangremlo. Lasi alangli J.I. Kathar abangke Karbi anti lo pu abangsi nelitum KSA pen pudun. Abe hini abang lahenlo, kedamtang an nelitum pudunde, Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangli meme henono kechobei henono kechobei belo ne kadokave nelitum pudunde. Seta pini arni an abang alangliphan arju nangkokji nelitum. Nangli kopilo Karbi Anglong abang kopilo nangli keklem pithe. Nangli as a J.I. Kathar, as a retired DC ahin pen nangli kopilo nangli keklem the. Nangthantha. Nangli kopilo kachesongdun, Karbi aphan aputhak kopilo kachesongdun. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong along nangthekdun tangte Karbi aphan nangli isi bak si keklem pipo abang nelitum nangtheklongle. Zero lang pini arni an abang nangli. Pini an abang nangli zero lang, non amat ke Karbi akhei nangtheklong abangke J.I. Kathar inut ke Karbi Anglong mate Karbi akhei abang keklempi abangke zero lang pu nelitum theklong. Zero lang pu kopilo pudam. Nangli as a DC ahut kopilo Karbi aphan kerap. Pini APHLC ahoi pen nangli kopilo kerap. Kopilo Karbi aphan nangli kevanthe. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong abangke 1995 MOU chetok pini 30 department. Nangli pen tanglo Karbi Anglong arat do-an atum tame pini arni an abangke labangso nelitum KSA, ASDC, KNCA kachesong pen labangso MOU chetok pensi pini arni anta enjoy bomlang. Sakuri kechipi pen tanglo, voreng avarsai kechipi pen tanglo, kadokave development ta pini KSA atum labangso MOU kechetok ajakong 30 department ajakong pensi pini arni anta Karbi Anglong arat, Karbi asomar asomar atum chobomlang. Te nangli konat odhikar lo nangli pini Karbi Student Association aphan kidnapper association pu nangpu. Lasi puthot neli choningri thulo, hopta isi angbong nangli Karbi Lo Charli Asong aphan diya chohangvek nangji. Jongsi diya chohanghe pulote nangli dampri dampro konat ni jongsi hopta isi angbong nanghongpo. Jongsi hopta isi pen jongsi nangli diya chohanghe pulo hopta isi angbong jongsi konat ni ketherak meme Karbi Student Association, Karbi Lo Charli Asong atum ketherak meme asai nangliphan nangklemdet pulote Karbi Lo Charli Asong aphan adai nangpilongle. Lahenlo neli puji abangke. Lapen te nangli pilo, pini arni anta ka, nelitum nangpudun ingtungte, nangli politics klem ni klem oi. Seta pini nelitum nangpu nangkok, pini arni anta nelitum nangtheklong ateng te, J.I. Kathar ke kachobei lok alam si kethan lang. Pamanghu rat aphan ke pamanghu. Sixth Schedule alam ke pamanghu. Pinan thanpo, hala jitu Karbi atum aning oi meme alam abang ke alangli than-ithe. Sixth Schedule alam te alangli half done. Lapen te alangli non, ela koson puji ho, koson la, re-election pu amen ta pini thangta monit atum theklongle. Lasi lason ta J.I. Kathar ke kachobei lok pini arni ta theklongle. Lasi nangli lam kiri, rara ala akam klem pamenon, klem thekthe pulote sangkok non, nangli kesarlo, lasi nangli jahak alam abang ke nangli chiruru chengkiki alam si non abang ke nangli arta dokoklo pusi ningje tap ningje phur ason nelitum nangthekdunlong. Lasi pini abang ke nangli arta dolo apot matha pame pame pen le nangli klemtu. Matha panda pame pame pen le nangli ningjetu. Lasi nelitum KSA hoi pen puthot choningri thule thotlo, nangli hopta isi angbong, lasi nelitum aphan kidnapper association pu nangpu apot nelitum alangliphan lamklar envek nangji lapen alangli diya chohangvek nangji lalo.